butig na kanina. Ada tawag dito na. Kantan. Apay. Oh, microphone. Basati. Oh, sige ah. Kanino to? Magamit mo na to? Kanta na, kanta. Kanta na, Pag ni Sera, sipon niya, hindi sipon ni Sera eh, kwan. Oh, paano? Green. Maganda pala tita. Ta, pagsabayin mo ang citizen sa kaambroksol. Uy, isang narati ano ka kanina. Nagsarding di ubo ni Sera. Tata, mayatin, di ba? Mayat. Send ko kay papa mo. Bilis, kanta. Kanta. Happy birthday. Happy birthday. To you. Shark. Baby shark ko na naki. Day. Gwapo na mic mo. Sige, kanta na. Send ko kay papa mo to. Hello. Tingin ka doon kay kuya. Hello. Sabi mo. Love mic test kam. Hello. Tawagin mo Sera. Hello Sera. Gawin mo. Oh, sige na. Tawagin mo Sera. Microphone, oh. Hello, Sarah na. Tawagin mo si Sarah. Rock and roll, rock and roll. Chat. Pagkadal turog atangay. Inkis na ni Sera eh. Rock and roll na. Harap ka kay kuya. Harap ka dun kuya. Kanta. Oh, sige. Kanta na. birthday to you. My name na nga Rod. Is Kensar Peralta. Yun na. Peralta.